Maleifua maia Samoa i fanuga lelei o lenei aso paia o le Alii. O maia, se i o tatou tapuai atu i le Atua. O lenei, ai se na te tautau au i luma o tagata, o au foi o te tautauina o ia i luma o lou Tamā o i le lagi. Ai se faafiti ia te au i luma o tagata, o te faafitia foi o ia i luma o lou Tamā o i le lagi. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua alafai mai lou atunuu ma lau fanau faatuatua le Alii e, i lenei taeao fou o lou Sapati paia. Ua faanaunau atu o matou loto e ofoina atu le viiga ma le tapuaiga e tatau ma onomea i lau afio. Ae paga lava lea le Alii e, e lagona lava lo matou faatauvaa ma le le atoatoa faaleagaga, ua matou muai pulunaunauna ai lau afio e ala i lou Agaga Paia, ina ia liligi ifo i luga o Samoa ma i matou uma taitoatasi, e mafai ai ona matou ofoina atu lenei tapuaiga afaia nei, i le agaga ma le faamaoni, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ona o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi filifilia o lenei taeao o le a maua mai lea i le Feagaiga Fou, Talalelei a Iesu Keriso na tusia e Mataio i lona mataupu e 10, ae ou te faitauina mai le fuaiupu e 16 seia faagata mai le 22. O Afioga Paia o le tatou Alii. Faauta, ou te aau atu ia te outou e pei o mamoe i le vaoluko. O lenei, ia outou atamamai pei o gata, a ia fifilemu e pei o lupe. Ia outou ma tagata, auā latou te tuuina atu outou i fono, ma latou sasa ia te outou i o latou sunako. E taitaiina atu foi outou i luma o alii ma tupu ona o au, e fai ma molimau ia te i latou atoa ma nuu ese. Pe a latou tuuina atu outou, aua tou te popole pe faapefea, pe se a foi tou te fai atu ai. Auā e foaina mai ia te outou i lea lava ituaso se upu tou te fai atu ai. Auā e le o outou e tautala atu ai, a o le agaga o lo outou Tamā e tautala mai ai i totonu ia te outou. E tuuina atu le uso i le uso ia oti, e tuuina atu foi le fanau e le tamā, e tutu atu foi le fanau i o latou matua ina ia fasiotia i latou. E inosia foi outou e tagata uma ona o lou igoa, a o le tumau seia oo atu i le gataaga, e faaolaina o ia. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau pea ia te Ia le viiga nei ma aso uma, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua i le tusi sa faitauina, Evagelia Mataio lona mataupu e 10. Ua ou filifilia se vaega o le fuaiupu e 16 e fai ma matua e faapea: Ia outou atamamai pei o gata, a ia fifilemu pei o lupe. Be wise as serpents and innocent as doves. O se manatu e faaautu i ai mafaufauga e faapea: Ia fua faatatau le alofa. I le mataupu lenei e 10 o le tusi a Mataio, o lo o aoao ai Iesu i le vau luitau ogaoga o le galuega talai e feagai ma lona ausoo filifilia. O toatuga o le galuega, e aofia ai ma sauaga e oo ia i latou e le i milia faauu. Auā foi o i tonu lea ua faamatalaina ai e Iesu fita o le galuega o le a mulimuli mai i lona toe tu ma lona toe afio ae i le lagi. O le fua faatatau o le alofa o le Atua, na te le auina fua ona soo e talaiina le talalelei, ae na auina ma le mautinoa ua uma ona ia faamana le galuega talai. O le fuaiupu e 16, o ni fetalaiga e atagia ai le fefe ma le lē saogalemu o le galuega, aua e fou, e le masani. Ae peitai o le Alii, e le fai mea tuulafoai aua o Ia o le alofa, e taunuu mea uma i le lelei ua Ia finagalo i ai. E foliga mai o le natura o le tagata talai po o le tagata kerisiano, e i ai mea e tutupu faavaatuia ai le ola galue mo le Alii. O le va ma nisi o tagata, o le lē femalamalamaai, o le faamasino, o le faitio ma saili masei i taimi uma. A o le fua faatatau a le Alii, ia outou atamamai pei o gata, a ia fifilemu pei o lupe. E le nanea se manatu pe a tuueseese pe faamatala na o se vaega o le fetalaiga lenei a Iesu. Ia outou atamamai pei o gata, a ia fifilemu pei o lupe. Aua e opogi e le tasi manatu le isi, atamai, filemu, ina ia faamautuina ai le agaga o lenei fuaitau atoa. O le filemu, e moomia tele i le galuega faasoo. Ae afai na o le filemu ae le galueaiina le mafaufau, e le aoga. Ae a filemu ma atamai, ona lelei lea ma mautu se faamoemoe ina ia tini sona taunuuga lelei. E faapena foi pe afai na o le atamai ae leai se filemu, e le lelei foi ma atoatoa ai se faatinoga o se galuega. E matua moomia lava la le vaavaalua o nei auupega taua mo le galuega faakerisiano ma le talalelei e pei ona lapatia ai le ausoo o Iesu. O le mea moni, e le faigofie le avea ma soo o Iesu, pe avea ma kerisiano. E sauaina ma inosia, e oo lava i le oti. Ae fetalai Iesu, e le o se mea leaga ua inosia ai tatou, e inosia ona o le talalelei. A o le taua lea o upu a Iesu, ia outou o e pei o mamoe i le vaoluko. O lona uiga, e nofo i falagatete le soifua auauna. Po o fea lava e agai i ai, e i ai lava luko po o latou e lamalama ma ita mai. O le ola lea o so o se kerisiano. Ae o le faamamafa a Iesu, e faapefea ona faatino? E tolu lava vaega taua. Muamua, ia pei o le mamoe. O le mamoe, o le manu filemu, e usitai i lona matai, e mulimuli i lona matai, e le tetee, e le faafiti, ae alu lava i le faalogo. O le eseesega lena o le mamoe ma le luko. O luko e feai, e segisegi, e le faalataina e se tagata. A o le finagalo o Iesu, ia faalogo i le musumusuga a le Agaga Paia e mafaia ai luko. Lua, ia atamamai pei o gata. O lona uiga e le gata ina loto tetele, ae ao foi ona atamamai i le auala e talai atu ai le talalelei. Ia fuafua lelei, mataala ma faaeteete. O le gata, e ese le poto i ana auala lililo ma ana togafiti, e alo ai pe lafi ina ia malutia lona ola. O le fai togafiti, cunning, e pei e leaga i se isi itu, ae mafai ona taua o uiga poto ia o le gata, o togafiti e puipui ai o ia mai le fili. Ma le vaega lona tolu, ia filemu e pei o le lupe. O le filemu, o le amio mama po o le amio faale-Atua, innocent. Ia paia ma ola i le matau i le Atua, ae le o le matau i tagata. O le matau i le Atua o le poto lena. Samoa e, o se faamanatu foi lea mo i tatou i lenei taeao. e foliga e faigofie le fai ma kerisiano po o le avea ma uso o Iesu, ae leai. E faigata le ola i le talalelei a Iesu. E le o atagia mai i i se ola faafifilemu. O lapataiga foi a Iesu e faatatau i mafatiaga e feagai ma le tagata kerisiano, e le o se faailoga ua tuulafoaiina e le Atua ona tagata, ae o le faamautinoaina o tatou e i ai pea o Ia i lo tatou ola. Pe inosia, pe sauaina, po o le a lava tiga o le soifua auauna ua aoao mai Mataio, e auina lava tatou e le Atua faatasi ma Lona mana. O Lona mana tatou te mautinoa ai le ola ma le manumalo, a o tatou feagai ma luko. O le fua faatatau lea o Lona alofa, lea lava na afio mai ai e ala i Lona Alo Iesu Keriso. O le atamai ma le fifilemu, o le onosai i le sasa ma le tā, na alu ai lava i le satauro ma le filemu. E le i tali Iesu i tagata. Aisea? Ina ne i le oo le feau o le alofa na auina mai ai e lona Tama, mulimuli ane na ia fetalai, ua taunuu, ua fai lenei mo oe. Fai mai le fuaiupu e 32 ma le 33 o le mataupu lava lenei, Ai se na te tautau au i luma o tagata, o au foi ou te tautauina o ia i luma o lou Tama o i le lagi. Ai se faafiti o ia ia te au i luma o tagata, ou te faafitia foi o ia i luma o lou Tama o i le lagi. Ia manatua, e leai se mea e tasi na te mafaia ona faateeseina mai tatou i le alofa o le Atua, o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ia i le Atua pea le viiga e faavavau. Amene. Na tatou vivii i le Atua i le pese 214. Aleluia. o tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua Silisili Ese, e paia ma mamalu lava lau afio, o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii, e ou le mana, le malosi ma le viiga. O lou alofa e tumau e le liliu e oo i le faavavau. Ua matou molimauina foi i lenei taeao fou o lau Sapati, ina ua alafai mai lou atunuu i manu, aua ua e taitai mai le manuia, le soifua ma le ola mai faigata o le pogisa. Faafetai i le ola ma le malosi faafouina, aemaise le aso fou ua e faaopoopo i lo matou ola. Tuanai atu foi lena vaiaso i feau ma galuega sa feagai ma lou atunuu, ae faafetai i lou alofa e tausia ai pea lo matou ola. Faafetai i le poto ma le malamalama, o tomai ma agavaa ua e foai, ua mafai ai ona faatino o matou valaauina i so o se tiute ua e totofi i matou e galulue ai, ia viia ai pea lau afio e faavavau. Faafetai i lou alofa ia Samoa ma lana faigamalaga, ua matou tuvae mai i le masina lona tolu o lenei tausaga. E ui ina tele faafitauli ma faigata o fetaiai, ae faafetai o lo o tumau pea lou alofa e te le o tuulafoaiina i matou, ia viia oe lo matou Tama. Faafetai i lou tamaoaiga faasoa mai i so o se ala, e le gata i lo matou ola faaletino, a o le mafaufau ae silisili i la le agaga. Faafetai i au Afioga Paia, o le suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala, e faamanatu mai pea lou alofa ma to matauina ai lo matou ola faatuatua. Faafetai i le galuega mana a lou Agaga Paia, o le matou fesoasoani sili e tautoaluaina ma faamalosiau mai i taimi matou te le mautonu ai. Faafetai mo lau talalelei ua faatalaleleiina ai Samoa, faatumauina ai pea le ola tapuai ma le faatuatua o le ola o ou tagata. A o le faafetai sili, o le taulaga togiola na e saunia e ala i le soifua ofoina mai atoatoa o lou Alo pele o Iesu Keriso, e togiola ai matou ma le lalolagi atoa. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga, faamanu ma le mamalu silisili ese e oo i le faavavau. O matou o atu i ou luma ma le loto maualalo, lagona lava le matou faatauvaa, tautino foi o lenei atunuu e agasala pea i ou luma. Le Alii e, faamagalo Samoa ma le matou i Foga nei. Faamagalo matou uiga ma amioga ua le tusa ma lau silafaga, o lo matou ola le faamaoni i le faatinoga o matou tiute na valaauina. Faamagalo Samoa pe afai ua valetuulima le matou auaunaga i lau afio. Tele ina fai o matou loto ma lo matou malosi, a ua matou faatuatuanai le musumusuga a lou Agaga Paia i le faasinomaga e tatau ona matou ui ai. Ua matou faatoese le Alii. Liligi maia le toto paia o Iesu Keriso lo matou Faaola, sausauina ai i matou, faamama ma faamagalo ai a matou agasala uma i ou luma. Fanau-fouina ai o matou loto ina ia tumau pea le mafutaga vavalalata i matou ma lau afio. Le Atua o manuia, o matou tatalo mo au faamanuiaga i luga ia i matou. Faamanuia mai Samoa i lona aoaotetele, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Faamanuia taitai faale-Ekalesia, taitai faale-Malo, taitai faalenuu ma aiga, ia maua pea e Samoa ma ona tagata le nofo filemu ma le fealofani. Faamanuia tupulaga lalovaoa, aemaise foi o laufanua ma le siosiomaga, o Matagaluega, pisinisi ma atinae eseese, aua lava le manuia mo Samoa a taeao. Alofagia le folauga a lou atunuu. O a mala ma faigata o foufou mai, se i e faamamao esea mea uma mai lo matou ola. Agalelei nai tama ma tina matutua o le atunuu, so o se tasi o faataotolia i maota gasegase ma aiga, ia i ai lou tausiga alofa ma lou mana faamalolo. O ai foi o fia maua lau fesoasoani, se i e laveaiina i latou i lou alofa tunoa. O nisi o feagai ma faanoanoaga, ia faamafanafanaina pea i lou agaga. Faamanuia i le aufaigaluega totofi o le Talalelei o lo o nopiai i so o se vaipanoa i Samoa nei ma so o se tafa o le lalolagi, aua lava se manuia o Samoa ma ona tagata. Faamanuia le soifua tapuai o ou tagata. Totoina pea i o latou loto le taua o lou lava alofa, ina ia ola tautua ma auauna ai pea ma le fiafia ia te oe. O le alu o lau talalelei i lenei aso i so o se fatafaitaulaga, ia tofasi le taua faaleagaga, ma ia maua ni agaga se tele, aua lava lau afio ma lou malo. Faamanuia feau o lenei aso ma lena foi vaiaso o foufou mai, tatou ma lau afio e manuia ai mea uma. O nisi ia o matou tatalo, tuuina atu faatasi ma manao lilo le loto o le tagata lava ia, ia faia pea lou finagalo, ae le o matou loto. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa mutimutivale o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, i le mafutaga faifaipea o oe le Agaga Sa, tumau lea i luga o Samoa ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma, seia oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene.